Puisi Belajar Membaca karya Sutarji C. Batsri. Kakiku luka, luka kakiku. Kaki kau lukakah, lukakah kaki kau? Kalau kaki kau luka, lukaku kah kaki kau? Kakiku luka, luka kau kah kakiku? Kalau lukaku luka kau, kakiku kaki kau kah? Kaki kau kah kakiku? Kakiku luka kaku. Kalau lukaku luka kau, luka kaku kakiku. Luka kaku kaki kau kah? Luka kaku kaki kau kah? Luka kaku kakiku. Puisi Jendela Ibu karya Joko Pinurbo. Waktu itu saya sedang menunggu taksi untuk pulang. Entah dari arah mana munculnya seorang sopir taksi. Tahu-tahu sudah memegang tangan saya, meminta saya segera masuk ke dalam taksinya. Saya duduk di jok belakang, membelakangi kenangan. Harum rindu membuat saya ingin lekas tiba di rumah. Minum kopi bersama senja di depan jendela. Ia sopir yang periang saat taksi dihajar kemacetan. Ia bernyanyi-nyanyi sambil menggoyang-goyangkan kepalanya yang gundul. Tambah parah macetnya, tambah lantang suaranya, tambah goyang kepalanya. Sopir taksi tentu tak tahu saya tak punya jendela yang layak dipersembahkan kepada senja. Jendela saya seperti hati saya. Dingin, muram, ringkih, takut. Melihat senja tersungkur dan terkubur di cakrawala. Lama-lama saya mengantuk, kemudian tertidur. Taksi memasuki jalanan mulus dan lenggang, melintasi deretan bangunan tua dengan jendela-jendela yang tertawa. Di tepi jalan berjajar pohon cemara. Di ranting-ranting pohon cemara bertengger burung gereja. Laju taksi tiba-tiba melambat. Taksi berhenti di depan kedai kopi. Mari ngopi dulu penumpang, ujar sopir taksi. Baiklah sopir, saya menyahut.
Aku berserah diri menuruti panggilan kopi. Di kedai kopi telah berkumpul beberapa sopir taksi beserta penumpang masing-masing. Mereka dilayani seorang perempuan tua yang keramahannya membuat orang ingin datang lagi ke kedainya. Urip ikimum, ucapnya seraya menghidangkan kopi di hadapan saya. Lalu menepu-nepu pundak saya. Wajahnya yang damai dan matanya yang hangat segera mengingatkan saya pada ibu. Saya terbangun setelah sopir taksi menepuk-nepuk pundak saya. Taksi sudah sampai di depan rumah. Setelah saya membayar ongkos dan mengucapkan terima kasih, sopir tersenyum dan berkata, "Selamat menikmati senja di depan jendela penumpang." Saya berterima kasih kepada ibu yang diam-diam telah mengirimkan sebuah jendela kecil untuk saya. Pakai jendela saya temukan di beranda. Saya tidak pangling dengan jendela itu. Jendela tercinta yang kacanya bisa memancarkan beragam warna. Ibu suka duduk di depan jendela malam-malam. Cahaya langit memantul biru pada kaca jendela. Ketika malam makin mekar dan sunyi kian semerbak, ibu melantungkan tembang asmara dana dan mata ibu sesekali terpejam. Ibu menyanyikan tembang itu berulang-ulang sampai anak-anaknya tertidur lelap. Saya pasang jendela kiriman ibu di dinding kamar. Cahaya hitam pekat membalut kaca jendela. Perlahan muncullah cahaya remang, diiringi suara burung dan gemerci air sungai. Jendela saya buka, lalu saya ditemani secangkir kopi. Saya dan kopi terperangah ketika cahaya berubah terang. Tampaklah di seberang sana sungai kecil yang mengalir jernih di bawah langit senja. Di tepi sungai ada batu besar. Saya lihat sopir taksi saya sedang duduk bersila di
atas batu besar itu, mengidungkan tembang Asmaradana, kesukaan ibu. Kepalanya yang gundul berkilauan. Puisi Kucing karya Sutarji Kalzoum Patsri. Nyam, kucing dalam darah, dia menderas lewat, dia mengalir nilu. Nyam, dia bergegas lewat dalam aortaku, dalam rimba darahku. Dia besar. Dia bukan harimau, bukan singa, bukan hiena, bukan leopard. Dia macam kucing, bukan kucing, tapi kucing. Miau, dia lapar, dia merambah rimba Afrikaku dengan cakarnya, dengan amuknya. Dia meraung, dia mengerang. Jangan beri daging. Dia tak mau daging. Yesus, jangan beri roti. Dia tidak mau roti. Miau, kucing meronta dalam darahku, meraung merambah darahku. Dia lapar. Oh, alangkah lapar. Miau, berapa juta hari dia tak makan. Berapa ribu waktu ia tak kenyang. Berapa juta lapar. Lapar kucingku berapa abad dia mencari, mencakar, menunggu Tuhan mencipta kucingku tanpa mauku, dan sekarang dia meraung mencarimu. Dia lapar, jangan beri daging, jangan beri nasi. Tuhan menciptanya tanpa setahuku. Dan kini dia minta Tuhan sejemput saja untuk tenang sehari, untuk kenyang. Sewaktu untuk kenyang di bumi. Miau. Dia ngarung, dia meraung, dia mengerang. Hai, berapa Tuhan yang kalian punya? Beri aku satu sekedar pemuas kucingku hari ini. Miau, hus pus, diamlah. Aku pasang perangkap di Afrika, aku pasang perangkap di Amazon, aku pasang perangkap di Riau, aku pasang perangkap di kota-kota. Siapa tahu nanti ada satu Tuhan yang kena, lumayan. Kita bisa berbagi, sekerat untuk kau, sekerat untukku. Miau, hus pus, diamlah.